Ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux hlo yiem Tin-Hungh nyei jauv oc. Jiex daaih maaih deix mbuo yaac hlo deix, camv deix, maaih deix mbuo yaac hlo donx deix, maaih deix yaac siepv nyei nor, mv fih hnangv mbuo mienh naaiv. Mv baac ih hnoi yie gorngv taux nyei jauv se mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo haih sou, haih nzaangc, cingx daaih haih maaih sienx fim fai haih maaih gorn-ndoqv wuonv naaic mv zeiz oc. Mbuo mouz dauh mienh haih maaih sienx fim, haih hlo jienv faaux yiem Tin-Hungh nyei guoqv, yiem mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh, yiem mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv, yiem mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix camv, yiem mbuo oix doqc Ging-Sou ndongc haaix camv, dongh naaiv doz deix yaac yiem mbuo oix muangx Ging-Sou ndongc haaix camv. Oix tov naaic gaax mienh muoz hnamv caux corng mangc gaax oc. Meih benx hlo jienv faaux nyei Yesu mienh fai? Naaic gaax mbuo ganh oc. Mbuo benx hlo jienv faaux nyei Yesu mienh fai? Yie benx yietc dauh dongh sienx Yesu daaih liuz, yie yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix nyei fai? Longc baaux nzung zoux nyungc zeiv. Yie baaux nzung nyei jauv naaic yie liouc jienv mingh fai? Mv fai yie taux naaiv ziouc dingh mi'aqv? Haiz haaix diuh nzung aqc naaic yie mv hoqc ziouc dingh mi'aqv fai? Kungx baaux loz nzung hnangv fai? Eix leiz nor, se gorngv mbuo hlo jienv faaux nor, mbuo mv zeiz kungx baaux wuov diuh nzung, wuov diuh nzung mbuo baaux duqv nyei lorqc, mv baac mbuo baaux wuov diuh liuz mbuo hoqc siang daaih mienh mv haiz jiex wuov. Mbuo hoqc siang-nzung daaih baaux, hoqc siang-nzung baaux, hoqc siang-nzung baaux, aengx baaux loz nzung, aengx baaux siang-nzung hnangv nor, gorngv nyungc zeiv mbuo hlo naaic haaix nor nyei. Bun mbuo mangc taux hlo nyei jauv naaic haaix nor. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux hlo nyei jauv mv deix fangx nor, nor fangx nor, mbuo yungz duqv gu'nguaaz faix wuov, gu'nguaaz siqv wuov. Yietc hlaax i hlaax baac liemh zeih hlo camv gorqv nor nyei. Liuz mbuo yaac fih hnangv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo sienx Yesu daaih naaic mbuo benx zoix yungz jiex. Mbuo benx zoix yungz jiex. Mbuo benx hnangv siang-gu'nguaaz nor, liuz Tin-Hungh yaac oix mbuo hlo jienv faaux. Yesu nyei jauv naaic mbuo hiuv duqv gauh camv fai ih zanc? Zeiz nyei oc, aamen, mbuo hiuv duqv gauh camv oc. Mbuo coqv sienx daaih mbuo maiv haih daux gaux oc. Mienh daux gaux naaic mbuo kungx haih muangx hnangv, mv baac mbuo ganh haiz maiv haih gorngv cuotv nzuih. Liuz hnangv naaic mbuo zuqc hlo yiem sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc mv zeiz gorngv nor lorqc, Tin-Hungh oix mbuo hlo. Tin-Hungh oix mbuo hlo. Hlo daaih tengx haaix dauh? Hlo henv, henv daaih oc. Hlo daaih henv daaih tengx mbuo ganh nyei. Tengx duqv mbuo ganh liuz mbuo tengx duqv ganh dauh zeiz hnangv. Se gorngv mbuo tengx duqv mbuo ganh nor, mbuo maiv tengx ganh dauh nor. Yie mv haih nzung nor, yie mv haih njaaux mienh nyei wuov. Yie mv haih Ging-Sou nor, yie mv haih mbuox mienh nyei. Yie mv haih daux gaux nor, yie mv haih tengx mienh daux gaux nyei wuov. Yie yaac mv haih njaaux mienh daux gaux. Se gorngv yie haih daux gaux nor, yie haih tengx mienh daux gaux, yie haih njaaux mienh daux gaux. Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'1 yiemc oc, mbuo juangc jienv doqc oc. Baulo fiev fienx bun taux Ko^lin^to jiu-baang. Ninh gorngv, zuangx gorx-youz se gorngv taux sienx Yesu nyei mienh. Zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv. Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo corc guei baamh gen ei sienx Giduc meih mbuo se hnangv gu'nguaaz nor. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo sienx Yesu daaih lauh aqv. Mv baac se gorngv yie gorngv Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo mv bieqc hnyouv. Yie gorngv aqc nyei qangx, aqc nyei jauv, mbuo mv bieqc hnyouv. Yie zuqc gorngv hec nyei jauv, mbuo cingx daaih bieqc hnyouv hnangv. Baulo gorngv heuc Ko^lin^to jiu-baang meih mbuo oix zuqc hlo. Fih hnangv ih hnoi Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc hlo. Bun mbuo hlo jienv mingh. Mbuo mv zeiz dunh yunh nzengc, mbuo mv zeiz hiuv nzengc, mv baac mbuo zuqc hoqc hiuv jienv mingh. Zeiz nyei mbuo Iu-Mienh aeqv, mv zeiz hoqc sou hoqc nzaangc nyei. Mbuo daaih yiem mbong zaangc nyei mienh. Mv baac mbuo yaac mv dungx jaiv sin. Mbuo haih mbu'ziex mbuo hoqc jienv mingh. Mbuo mv dungx tuix bouc. Gorngv yie mv haih ziouc dingh mi'aqv. Gorngv yie gox haic, yie hoqc yaac zoux mv cuotv haaix nyungc, mv dungx hnangv naaic gorngv bun mbuo ganh. Yie gox mv baac yie haih zoux duqv nyungc baav nyei, yie zuqc hoqc jienv mingh. Maaih deix gorngv yie gox hoqc daaih zoux mv duqv nyungc, mv zuqc hoqc lorqc, mv zeiz hnangv naaic. Hoqc taux dongh mbuo nzuonx seix, hoqc taux mbuo nzuonx seix wuov nor mbuo gaux aqv. Se gorngv mbuo zuqc se yiem norm baamh gen nor, mbuo zuqc hoqc jienv mingh nyei oc mienh muoz. Mv gunv mbuo gox fai lunx, mv gunv mbuo guai fai hngongx, mbuo zuqc hoqc jienv mingh aqv. Mv dungx nduov nyei jaiv sin gorngv yie mv haih, mv dungx gorngv naaic. Haih deix Camv deix zoqc deix mbuo hoqc jienv mingh mv benx nyungc oc. Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou yaac gorngv, wuov zanc yie oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo. Baulo gorngv meih mbuo faix nyei ziangh hoc naaic yie zuqc longc nyorx uix meih mbuo. Naaic se gorngv taux eix leiz meih mbuo ziouc se mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou camv, hiuv zoqc haic, yie zuqc gorngv heix nyei bun mbuo bieqc hnyouv, gorngv donc nyei, gorngv liangv nyei bun mbuo bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv wuov zanc yie oix longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc maiv duqv. Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to jiu-baang, meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac zuqc se nyanc maiv gaengh duqv hnaangx naaic gorngv. Eix leiz se Ging-Sou naaic ndo deix mbuo yaac mv bieqc hnyouv, gorngv aqc deix mbuo yaac mv bieqc hnyouv, yaac muangx maiv baeqc. Sienx fim yaac faix, gorngv aqc nyei jauv mbuo yaac gorngv zoux mv duqv. Gorngv taux aqc nyei jauv zoux mv duqv, gorngv jiex nyei oc. Zouv-gemh naaic maaih ziex dauh mingh mv duqv. Aqc nyei, yaac za'gengh aqc nyei, mv zeiz mbuo oix daaih. Mv baac mbuo nyei sienx fim fai mbuo nyei, mbuo gorngv dangv faix wuov oc. Maaih ziex dauh mienh naaic maiv doic mingh. Caux maaih deix mbuo Iu-Mienh sienx Yesu daaih mv baac se gorngv hnoi naaic doix zuqc nyei cuotv seix hnoi nor, ninh mbuo mv doic mi'aqv. Zouv-gemh naaic. Mv baac yie mbuox mienh muoz mbuo sienx Yesu daaih naaiv deix naaic mbuo mv sienx aqv. Mbuo nyei sienx fim naaic tengx mbuo hingh jiex nzengc mi'aqv. Liuz ninh mbuo zuqc sienx, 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 sienx jienv mingh. Gunv zoux gunv wuonv, gunv zoux gunv wuonv, tengx mbuo hingh jiex dongh wuov Saadaan oix mbuo suei nyei dorngx wuov. Tin-Hungh tengx mbuo hingh, mbuo maiv haih hingh lorqc, mv baac mbuo ziepc zuoqv nyei sienx, longc hnyouv nyei sienx, liuz Singx Lingh dorh jienv mbuo tengx mbuo hingh. Se gorngv haaix dauh corc mingh mv duqv, maiv haih maaih doic mingh zouv-gemh fai nor, mbuo daux gaux camv nyei oc, diuh hnoi mingh duqv nyei. Gorngv mingh mv gaengh duqv yaac mv benx nyungc, mv baac mbuo daux gaux jienv mingh, hoqc jienv Ging-Sou mingh, mbuo gunv zoux, gunv maaih sienx fim liuz diuh hnoi mbuo zoux duqv. Hopv nyorx se benx fu'jueiv, waac-beiv gorngv taux hopv nyorx se benx fu'jueiv, nyanc hnaangx se benx domh mienh. Ging-Sou gorngv aqc deix, Ging-Sou gorngv nduov nyei, taux zuiz nyei jauv mbuo yaac diev mv duqv. Ninh naaic benx fu'jueiv. Mbuo sienx Yesu daaih mbuo zuqc hlo hlo jienv mingh. Mienh gorngv taux hnamv mbuo yaac diev duqv, mienh gorngv taux zuiz mbuo yaac oix zuqc mbaaix buoz. Mienh gorngv taux guangc zuiz mbuo yaac oix zuqc mbaaix buoz. Gorngv taux fongc horc mbuo yaac mbaaix buoz laengz zingh hnangv nor oc. Yiem da'nyeic Bide da'yietv zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv bun meih mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic. Bun mbuo nyei sienx fim jaa zoux kuv sic, mv zeiz dingh jienv wuov, jaa zoux camv jienv mingh, hlo jienv mingh, faaux jienv mingh, jaa zoux kuv sic. Mbuo zoux ga'naaiv gaux fai? Mv gaengh gaux oc. Oix zuqc aengx zoux jienv mingh. Maaih dauh fin-saeng zuqc doqc yie haih gorngv duqv horpc mi'aqv. Mbuo tengx mienh naaic mv zeiz mbuo maaih camv se tengx mienh. Mbuo tengx mienh naaic mbuo maaih zoqc, mv baac mbuo haih tengx mienh nyei. Mbuo maaih zoqc ei zoqc nyei tengx. Mbuo maaih hnamv nor, zoqc camv naaic mv longc jienv. Longc jienv naaic mbuo maaih hnyouv fai mv maaih hnyouv, aamen. Mbuo hlo jienv faaux naaic mbuo maaih hnyouv tengx mienh, maaih hnyouv nzie mienh. Jaa zoux kuv sic, zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh ni. Mbuo zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo naaic hiuv Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo doqc Ging-Sou mbuo maiv hiuv Tin-Hungh lorqc. Cuotv liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv hiuv Tin-Hungh. Hiuv deix baav ndau wuom-minc hnangv, hiuv deix beih hnangv. Njiec taux ga'ndiev ndoqv ndo nyei dorngx mbuo mangc mv buatc, mbuo yaac mv hiuv mi'aqv, mbuo mv doqc Ging-Sou naaic. Mbuo yietc zungv naaic oix hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc doqc Ging-Sou. Hnangv naaic caux mbuo jiu-baang gorngv, mbuo mouz dauh oix zuqc jiez gorn doqc Ging-Sou. Cin-maanc mv dungx lueic, gengh oix zuqc koi Ging-Sou daaih doqc. Ih zanc yaac mbienc gau, mbuo maaih naaiv iPhone naaiv, yietv bungx ziqc daaih hnangv cuotv daaih Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix muangx yaac duqv, mbuo oix doqc yaac duqv. Mbuo mv haih doqc deix mbuo muangx. Hnangv naaic weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa zoux kuv sic, zoux kuv sic yaac oix zuqc jaa hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh wuov joux waac se maaih eix leiz gorngv jaa maaih wuonh zaang. Wuonh zaang se hnangv Meiv-Guoqv waac gorngv educator. Mbuo hoqc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv nyei nor, gorngv naaic mbuo maaih wuonh zaang nyei wuov. Mbuo duqv hoqc liuz, mbuo duqv hiuv liuz aqv, mbuo hiuv duqv ziex nyungc nyei wuov. Ging-Sou naaic mbuo hiuv duqv camv nyei nyungc wuov nor gorngv maaih wuonh zaang. Gorngv daaih hiuv duqv Ging-Sou nyei wuonh zaang oc, mv zeiz baamh gen nyei wuonh zaang. Da'nyeic Bide da'yietv zaang da'luoqc yiemc, hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa gunv duqv ganh. Yie gunv duqv yie ganh, mv gorngv waac siepv. Aamen. Mv baac maaih deix yie mv haih gunv duqv yie ganh, weic zuqc yie zuqc ga'qiex beqv, zuqc caux auv nzaeng jaax nyei. Norm dorngx mbuo zuqc hoqc ni, mbuo zuqc hoqc hingh yietc kang. Mbuo zanc-zanc caux auv nzaeng jaax nor, mbuo hoqc taux mbuo mv zuqc caux auv nzaeng jaax. Maaih hnyouv maanc gorngv ni. Hnangv nor mbuo Yesu mienh, mbuo hoqc hoqc hlang jienv mingh, hiuv jienv mingh, camv jienv mingh. Hnamv deix mv baac mv hnamv camv nor, mbuo zuqc hoqc aengx hnamv daaih camv deix nyei wuov. Naaic gorngv jaa jienv mingh, mbuo hlo jienv mingh hnangv nor. Meih hnamv yie, hnamv meih naaic, mbuo jaa jienv mingh nyei aqv. Mbuo zuqc jaa maaih noic aqv. Mv gunv mbuo haih kouv mv baac mbuo longc deix noic. Hnangv naaic mbuo jaa, jaa, jaa jienv faaux oc. Yiem naaiv da'cietv yiemc, gan longx Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz yaac oix zuqc jaa hnamv zuangx mienh. Ging-Sou heuc mbuo zuqc hnamv mbuo ganh nyei sienx Yesu doic naaiv. Yie laengz zingh oc, nyei hnoi naaiv jiu-baang yie mv gorngv mbuox la'maah deix jiu-baang heuc daaih gorngv, Gauh meih qiemx zuqc nyanc haaix nyungc nyei fai? Maaiz deix bun meih nyanc. O, laengz zingh. Yie zuqc se maaih nyei, mv qiemx zuqc. Yaac hnoi yie maaih nor yie mbuox. Yie naaic benx hnamv gorngv nyungc zeiv hnangv nor. Mv gunv yie, yie mv duqv maaiz haaix nyungc bun mbuo, bun mbuo lorqc, mv baac mbuo maaiz bun yie camv. Zuqc nzengc nor yie daaih mv haih maaiz haaix nyungc bun mbuo. Maaih deix mbuo bun lai yie, maaih deix mbuo bun ziex nyungc yie oc. Naaic hnangv. Yie haih bun mbuo nyei naaic camv jiex naaic Ging-Sou nyei waac. Heuc mbuo hoqc Ging-Sou, heuc mbuo hnamv Tin-Hungh, heuc mbuo gan longx Tin-Hungh. Mbuo gan longx Tin-Hungh naaic mbuo mv ndortv buonv mienh muoz. Se gorngv mbuo mv gan longx Tin-Hungh nor, mbuo ginv m'zing nyei hnoi nor, mbuo nduov nyei hnamv nzuonx aqv, weic zuqc mbuo mv duqv gan longx Tin-Hungh. Yie loc gorngv mbuox yie mbuo Alaska jiu-baang, yie longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh aqv. Liuz taux yie ginv m'zing nyei ziangh hoc naaic, yie mv maaih hnamv nzuonx nyei jauv, yie buangv hnyouv nzengc. Haaix nyungc yie zoux gaux mi'aqv, longc nzengc hnyouv zoux liuz aqv, camv zoqc yie zoux nzengc mi'aqv. Liuz yie taux yie daic nyei ziangh hoc naaic, yie mv maaih dorngx guaix yie ganh. Mbuo zuqc hnangv nor. Da'betv yiemc, da'nyeic Bide da'yietv zaang da'betv yiemc. Se gorngv meih mbuo maaih naaiv deix zoux longx nyei sic, yaac jaa maaih camv jienv faaux, ziouc bun meih mbuo cuotv banh zeic, maaih lamh longc yaac gauh hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv mbuo maaih hnamv mienh nyei jauv, maaih gan longx Tin-Hungh nyei jauv, maaih tengx mienh nyei jauv, dorh jienv mbuo doqc jiex wuov. Se gorngv mbuo maaih mv deix zoux yietc zungv longx nyei sic nor, mbuo cuotv banh zeic aqv. Mienh muoz, mbuo cuotv banh zeic. Mbuo jaa zoux longx jienv mingh naaic, mbuo jaa maaih banh zeic. Dieh hnoi Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih banh zeic zoux duqv gauh camv nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc jaa maaih zoux longx nyei jauv naaic camv jienv faaux, camv jienv faaux, mv dungx dingh oc. Mbuo haih tengx haaix nyungc mienh gunv tengx. Mbuo tengx naaic mbuo za'gengh haaix dauh mbuo yaac tengx, oix tengx tengx, mv tengx mv dungx gorngv. Mbuo oix tengx nor tengx, mv tengx mv dungx gorngv mienh. Tin-Hungh heuc mbuo gorngv, mbuo doqc Ging-Sou oc. Mv haaix haaix norm dorngx gorngv, jiem-ciev meih zuqc gorngv mienh oc, mienh waaic mienh meih zuqc gorngv mienh. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc kuinx mienh, zuqc korv-lienh mienh. Mbuo mv mangc piex haaix dauh, mbuo mv mangc faix haaix dauh, mv baac mbuo korv-lienh mienh. Ziouc bun mbuo tengx duqv mienh mv dungx gorngv mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih nyungc hnamv yiem mbuo jiu-baang mbu'ndongx qangx. Liuz mbuo hnamv mbuo ganh nyei jiu-baang, liuz mbuo hnamv cuotv ga'nyiec ziqc mienh, dongh mv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hnamv mienh mv dungx zoux haaix nyungc bun ninh nyei hnyouv. Maaih deix mbuo za'bouc maaih lorqc, za'bouc mbuo sorry, mv baac mv zeiz baac baac zoux bun mienh ndortv hnyouv fai mun hnyouv naaic, mbuo mv zoux naaic bun Yesu mienh. Da'nyeic Bide da'yietv zaang da'juov yiemc. Mv baac haaix dauh maiv maaih naaiv deix zoux longx nyei sic nor, wuov dauh se m'zing mbuov. Ging-Sou gorngv jienv waac nor haiz hniev deix nyei oc. Ninh gorngv se gorngv mbuo maiv zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo benx yietc dauh m'zing mbuov nyei mienh hnangv, mangc mv buatc jauv yaangh nor. M'zing mbuov se ninh mv haih zoux haaix nyungc nyei. Ninh mangc mv buatc zoux haaix nyungc ndongc haaix, huo jienv tengx haih zoux deix baav hnangv. Hnangv naaic mbuo Yesu mienh naaic oix zuqc maaih zoux longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv maaih zoux longx nyei sic yiem mbuo maengc nor, mbuo beiv hnangv m'zing mbuov nor, mangc mv duqv go yaac la'kuqv. Ninh zinh ndaangc zoux nyei zuiz duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Tin-Hungh longc ninh nyei cing-nzengc nyei nziaamv fioux mbuo nzengc, fiqv nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx kuv mienh, bun mbuo aengx duqv maaih qangx zoux kuv sic, bun mbuo aengx duqv maaih qangx jiez gorn aengx ganh ceix jiez. A'hnoi zoux nyei naaic, mv nzueic, ih hnoi yie zoux siang nyei maengc. A'hnoi yie zoux nyei naaic mv nzueic, tengx mv duqv haaix dauh, tengx mv duqv nyei family, tengx mv duqv nyei hmuangv doic, tengx mv duqv jiu-baang doic. Ih hnoi yie oix zoux daaih tengx duqv jiu-baang doic. Mbuo zuqc borngz taux hingh, borngz taux hingh lueic nyei jauv, borngz taux hingh nduov suei nyei jauv, borngz taux hingh njormh jaax. Mangc Ging-Sou nor m'zing nyuiz aqv, mangc Ging-Sou m'zing nyuiz, zuqc duqv mangc Facebook m'zing yaac mv nyuiz. Naaiv gengh zien nyei oc. Naaiv zien waac, mangc Facebook naaiv paan mbu'ziex yaac m'zing nyuiz. Gorngv mangc Ging-Sou nor, mangc da'yietv pin naaiv jangx m'zing nyuiz nor. Mv baac yie mbuox mienh muoz oc, yie zaah muangx yie ganh mi'aqv. Meih paan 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 Facebook mangc muonh nyei oc, mv baac mangc baac liuz mi'aqv. Mv haih tengx duqv haaix nyungc nyei hnyouv maaih baengh orn. Mv baac se gorngv meih doqc Ging-Sou yietc zaang, meih doqc nzengc maah, meih nyei hnyouv naaic haiz ganh nyungc, haiz meih nyei hnyouv haiz yiem meih nqa'haav maaih orn-lorqc yiem meih nyei hnyouv nyei. Hnangv nor Ging-Sou naaic, mbuo doqc Ging-Sou naaic tengx duqv mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo paan Facebook naaic tengx duqv lorqc, tengx duqv m'zing hnangv, tengx duqv ga'nyiec, tengx duqv gu'nyuoz. M'zing njapc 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 mangc, ov, mienh baaux nzung, ov, mienh faaux norm mbong, ov, naaic mienh nyanc naaiv nyanc wuov, zoux naaiv zoux wuov. Mbuo mangc duqv zinh naaic liuz mi'aqv. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou nor tengx duqv mbuo nyei maengc, tengx duqv mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc naaic mv zeiz mbuo zoux duqv, Tin-Hungh tengx mbuo zoux duqv, aamen. Naaic Tin-Hungh zoux aqv. Singx Lingh, mbuo doqc Ging-Sou nor zuqc Singx Lingh zoux bun mbuo, tengx mbuo. Hnangv naaic. Da'ziepc yiemc oc. Zuangx gorngv-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc jaa jorm hnyouv zoux, bun cing meih mbuo za'gengh zoux Tin-Hungh heuc daaih ginv daaih nyei mienh. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo yietc liuz maiv ndortv. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh, za'gengh maaih hnyouv korv-lienh mienh, jorm nyei daaih zoux leiz-baaix, jorm nyei ceng Tin-Hungh, jorm nyei mangc Ging-Sou, jorm nyei daux gaux, yiem mbuo sienx Yesu nyei jauv mbuo jorm hnyouv zoux nor, mbuo mv ndortv aqv. Mbuo maiv zuqc mingh pien Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo mv zoux mv deix yietc zungv longx nyei sic nor, mbuo zanc-zanc mingh pien, zanc-zanc yangh dorngc jauv, bun mbuo ganh hnyouv maiv baengh orn. Hnangv naaic zorqv mbuo nyei maengc hlau jiex mbuo nyei buoz daaih, jiez gorn za'gengh longc hnyouv nyei, jorm hnyouv nyei yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv zeiz haaix dauh aapv mbuo, mv zeiz haaix dauh tor jienv mbuo, mv baac mbuo ganh tor mbuo ganh, mbuo ganh aapv mbuo ganh, dorh mbuo ganh daaih zoux leiz-baaix, dorh mbuo ganh daaih zoux Ziouv nyei gong. Maaih haaix dorngx haih zoux zoux jienv, maiv haih zoux dorngx mv benx nyungc. Haih camv zoux camv, haih zoqc zoux zoqc, ziouc gong naaiv. Mbuo oix zuqc jaa hlo jienv faaux, jaa jorm hnyouv ei mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv. Mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, mienh muoz? Oix zuqc dorh daaih longc weic fu-sux Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo mouz daaih mienh sienx Yesu daaih ninh bun yietc nyungc zingh nyeic mbuo. Mbuo haih camv nyungc nyei, mv baac maaih yietc nyungc ninh mbuo dorh daaih longc fu-sux Tin-Hungh nyei aqv. Ih hnoi jiez gorn mv zeiz njang hnoi, se gorngv mbuo njang hnoi naaic, yietc hnoi gorngv jiex yietc hnoi, yie dieh norm leiz-baaix daaih zoux, dangh dieh norm leiz-baaix gorngv taux dieh norm leiz-baaix daaih mangc zoux, kungx suiv jienv mingh hnangv mbuo mienh aac. Doqc Ging-Sou fih hnangv aqv, ih hnoi yie jiez gorn maaih njang hnoi jiex lorqc, njang hnoi taux njang hnoi hnangv hnoi daaih jiex naaic. Hnangv haaix hnangv nor leiz-baaix mv zoux nor yiem next week za'gengh jiez gorn nor. Naaiv taux next week liuz nor leiz-baaix aengx daaih mv jiez gorn. Nor nyei aengx gorngv naaic, liuz mbuo zuqc jiez gorn ih hnoi, jiez gorn za'gengh doqc Ging-Sou, za'gengh zoux Ziouv nyei gong oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hlo jienv faaux oc, aamen. Hlo jienv faaux, hlo jienv faaux. Mbuo zoux mv duqv lorqc, mbuo tov Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux, mbuo maaih qaqv. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh zeix lungh zeix ndau, dongh maaih lingc maaih qaqv Tin-Hungh. Ninh hnangv nor tengx duqv mbuo, tengx duqv nyei lorqc. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh. Zeiz nyei, mbuo yietv jiez gorn daaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo mi'aqv. Hlo yiem Ging-Sou naaic maaih nyungc leiz, oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou. Mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nor, hoqc hiuv Ging-Sou nor tengx mbuo nyei sienx fim naaic hlo jienv faaux. Sienx fim hlo jienv naaic faaux nor, mbuo maaih banh zeic, mbuo cuotv banh zeic. Hnangv mbuo fu'jueiv hlo jienv faaux, hlo jienv faaux, nor mbuo yietv hlo taux 18, 19 hnyangx nor, mbuo haih zoux haaix nyungc yaac haih zoux duqv. Mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux se yiem mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, mv maaih da'nyungc za'eix lorqc, mienh muoz, yie gorngv setv mueiz waac. Mbuo oix hiuv Ging-Sou, mbuo haih Ging-Sou, mv daaih oix zuqc doqc Ging-Sou. Mv doqc Ging-Sou mbuo naaiv haaix? Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Mv doqc Ging-Sou mbuo daaih mv haih. Maiv da'nyungc za'eix, mbuo mv zoux jienv ndau ninh ganh haih nor, maiv haih haih. Mbuo daaih zoux leiz-baaix, aamen. Naaic benx yietc nyungc mbuo hoqc daaih hoqc Ging-Sou. Mv baac cuotv naaiv naaic mbuo gengh zuqc koi Ging-Sou daaih hoqc wuov nyungc wuov. Hoqc, doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, mienh waac gorngv hoqc Ging-Sou se study nyei, America waac gorngv. Mbuo mienh waac bun mbuo gorngv hoqc Ging-Sou naaic se hnangv mbuo mingh hoqc sou hoqc nzaangc nyei wuov, mv baac mbuo hoqc Tin-Hungh nyei jauv nyei. Maaih dauh fin-saeng zunh doz yie haiz gauh oix jiex douz naaiv, ninh gorngv, mbuo daaih zoux leiz-baaix naaic, aamen. Mbuo gan longx Tin-Hungh naaic, aamen. Mbuo sienx longx Tin-Hungh naaic, aamen. Mbuo zoux haaix nyungc naaic longx nzengc aqv. Tengx mienh, korv-lienh mienh, hnamv mienh, mv baac maaih yietc nyungc se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mv ziepc zuoqv nyei sienx Yesu nor, taux setv mueiz mbuo mv duqv mingh tin-dorngh nor, mbuo korv-lienh aqv, mbuo ganh. Dongh mbuo ih zanc mbuo zoux nyei yietc zungv naaic ndortv buonv nzengc aqv. Liuz aqv, da'yietv nyungc jienv zingh mbuo maengc naaic, mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei sienx Yesu. Longc mbuo nyei hnyouv sienx Yesu, heuc Yesu bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei maengc, tov Yesu guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zipv Yesu daaih tengx mbuo yiem jienv mbuo, dorh mbuo nyei maengc bun mbuo hlo yiem Tin-Hungh. Liuz setv mueiz guei seix nyei hnoi, Tin-Hungh dorh mbuo lingh wuonh faaux tin-dorngh. Da'yietv jiex naaic zuqc sienx Yesu, duqv yietc liuz nyei maengc jienv jiex. Jienv jiex, jienv jiex maanc nyungc aqv. Duqv yietc liuz nyei maengc jienv jiex. Nor mbuo sueqv sin oc.